Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sıla. Ben Ayça. Bugün sizinle beraber yine olduğu gibi kurallı slime yapacağız. Evet. Öncelikle videoya geçmeden önce kanalımıza like atıp abone olmayı, isteklerinizi yorumlara yazmayı ve kimin daha güzel olduğunu yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben son videolarda slime'ımı tutturamadım. Ama bu sefer tutturacağım, %100 eminim. Bir arkadaşımız yazmış yorumlara, Sıla abla sen neden tutturamıyorsun diye. Aynen. Ben de bilmiyorum gerçekten. O izleyicimize de gerçekten teşekkür ediyorum bunu yazdığı için. O izleyicimiz için bu videoyu gerçekleştireceğim. Ve bu slime'ımı tutturacağım eminim. Göreceğiz bakalım Sıla'cığım. Evet arkadaşlar biz önce yapıştırıcımızı dökerek başlıyoruz. Şöyle biraz videoya. bir dakika belli olsun. Şöyle. Arkadaşlar biz her videomuzda yani en az her videomuzda söylüyoruz. Yapıştırıcılarımız solventsizdir. Solvent içermeyecek. Solventsizdir ne demek bilmiyorsanız ya da karıştırıyorsanız su bazlı olmasına dikkat edin. Allah seni ne yapmasın değil mi? Hiç yerinde durmuyor ki. Durmuyor. Düşüyor. Heh. Sen dökmüşsün bile ama. Evet arkadaşlar ben döktüm. Ziyan etme onu. Güzel, ben şimdi ayarlayacağım telefonu. O telefon gözükecek. Tek şu an bizi çekiyor. Evet şimdi ayarlayacağım. Neden gözükmüyorsun? Bak şöyle dur birazcık. Böyle şuracık. Ah. Tamam kal öyle işte. Evet arkadaşlar ben yapıştırıcımı döktüm. Ayça ile birlikte. Yalnız ben birazcık yatağa dökmüşüm. Şöyle karıştırıyorum. Evet eşya. Kadar. Şu an hiç elde ıslandım. Hadi neyse yapayım. Arkadaşlar bu sefer tıraş köpüğümüz yine yok. Sılalardan alacaktık unuttuk. Birileri de bayağı bir uzak onların. Ben köpürttüm. Ben de köpürttüm. Evet arkadaşlar Taş, kağıt, makas yaparak yapacağız. Taş, kağıt, makas. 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 Sıla. Nasıl? Ne yapıyoruz? Taş, kağıt, makas. Hop. Ben başlıyorum. Ay 2 saat Bunu aynı aldım. yaptık. Kesin. Bulaşık deterjanı. Bence saklayalım ya da şimdi hemencik yapalım. Malzemelerimizi sonra koyalım. Tamam. Evet. Ben şuradan rastgele alayım. Pas. Ne kadar şanslıyım değil mi? İlk de pasımı Pasımı ben de bunu tutturdum. alıyorum. Tıraş kolonyası. Vazgeçilmezlerinden. Şunu alayım ben de. Bakalım. Kesin bingo. Ya yine pas arkadaşlar. Şunu alayım. Of. Neden böyle? Pas. Tamam iyi. Ya da dur. Ya da şunu alayım artık. Saç maskesi. Yani saç kremi olarak. Bingo. Bingo. Döveceğim Sıla seni zaten. Bakalım. Duş jeli arkadaşlar. Ben kötüden gidiyorum iyice. Bu kadar mıymış? Strafor. Bir dakika. Bizim eşyalarımız kalmış biraz. Ayça onlar boş. Hayır bu var. Burada bir tane Strafor çıktı. arkadaşlar. Yeni malzeme bana geldi. Bir dakika. Başka yok değil mi? Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Ben de şu yeni açayım. Bakalım. Sıvı sabun. Ne çıkabilir ki? İkisi de bingo olması lazım. Boya. Benim bingom yok. Bingo. Yaşasın. Bir tane daha olması gerek. Çünkü ben 3 tane bingo yazdım. Ama yapacak bir şey yok artık. Hadi olmayıversin o da. Karıştıralım şimdi arkadaşlar. Çok hızlı yaptık Sıla. Fark ettin mi? 4 dakika olmuş. Tamam hadi oynaması falan da var. Evet arkadaşlar ben pasımdan başlıyorum. Pas attım. Sıvı sabun. Pas. Attım. Sana vücut losyonu falan geldi mi? O da gelmedi. Ben yazmadım. Vücut losyonu yazdırmadım. Yazmadım evet. Tamam Sıla hadi. Oldu. Bulaşık Strafor da çıkmadı. Çıktı. Aa, bu da çıkmış. Bulaşık deterjanımı kullanıyorum. Allah kahretmesin. Sıla az az dök Sıla.
Sıvı sabun gerçekten kıvamını güzel yapıyor. Ben fazla döktüm. Şampuan da yok. Su da çıkmadı. Sıla ne yaptın sen bunları? Bilmiyorum. Sıla. Su da çıkmadı. Bak benim vazgeçilmez malzemem de çıkmadı. Nerede bunlar ki? Bilmiyorum ama yazdım ben. Evet arkadaşlar burada 3 tane daha buldum. Bunları da çekeceğiz. Tamamdır. Kesin o bingo. Su. Çok şanslıyım. Vücut losyonu. Tamam. O bingo. Şampuan. Tamam iyi. Hadi. Bingom var bir tane onun. Vücut losyonu. Sıvı sabunu attım arkadaşlar. Biz de diyoruz ne oluyor ya. Saç maskesi. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben geçen yaptığımda bunun neredeyse yarısı dökülmüştü. Slime'ım da anca tutmuştu. Bakar mısın? Yarısı neredeyse dökülmüştü. Oha. Vücut losyonumu da koydum şöyle. Şöyle. Strafor. Şöyle çeyrek alıyorum. Bakın yarısını dökmeyeceğim. Bitirmeye hiç şeyim yok. Of Sıla senin straforu çok güzel olacak yalnız. Şöyle. Yavrucuk kadar. Karıştırıyorum bir dakika. Bol Yaptım. bol amat koyayım. Pasımı da atıyorum. Duş jelimi gösteremedim. Ta arkada ya. Koydum. Almışken suyumu da alıyorum arkadaşlar. Şöyle. Boya. Ben de boya kullanacağım. Hayır. Evet benim bingom var. Evet senin bingon var. Kahretsin. Ben arkadaşlar Az kalmış, ben de az yeşil bir kullanayım. slime yapacağım. Ya aklımdakini aldın Sıla ya. O yeşil mi? Turkuaz gibi bir şey o. Ama sonuçta yeşil mi yapıyor? Yeşil yapıyor. Bir de bu sefer benimki tutmuyormuş. Kahrolurum. Arkadaşlar şimdi şampuan Ben boyamı da tutacak. kullandım. Tutmak zorundadır arkadaşlar. Sıla'cığım bak Ben onu bingomla almışsın. ne alayım Ayça sence? Senin her şeyin var. Hiçbir şey alma. Bir dahaki Tıraş kolonyan var senin. Daha onu kullanmadın. Bir dahaki oyuna saklayabiliyor muyuz? Hayır. Onu arkadaşlar belirliyor. Az dökeyim. Tamam ben de şampuan alayım o zaman. Su al bence. Kıvamlı güzel yapıyor. Sen fazla katıyorsun. Boş ver al. Tıraş kolonyanı kullanmadın. Vücut losyonu kullandın mı? Bak ne yap biliyor musun? Çıkabildiği kadar. Şöyle salla. Aha, bu kadar çıkıyor. Valla hepsi dağılır. Yeter mi? Yeter. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben de kullandım şampuanımı. Suyumu kullanmıştım biliyorsunuz. Saç Arkadaşlar maskesi. bugün Bingo. bu şeydeki Boyamı alıyorum arkadaşlar. Sizlere güzel turuncu yapayım ya bu sefer. kızı turuncu yapma. Neden? Bilmiyorum ben turuncuyu sevmiyorum. Ama sen yapmıyorsun. Ya acaba strafor mu alsam? Bitirmişsindir sen şimdi. Aa bitmemiş. Ama size boyasız bir slime yapmak istemiyorum arkadaşlar. Turuncu kullanacağım. Artık kullanmış buluyorum. Daha bulunmuyorsun. Şu an bulundun. Şu an bulundu arkadaşlar. İyi bok yemişsin. Aferin Sıla'cığım. Neyse yanında yedek var Sıla. Hayır o bu değil. Okul pantolonum bu. Evet okul pantolonunu çıkarmamıştı arkadaşlar. Yalnız bak bu olmuyor. Oluyor. Hı. Arkadaşlar benim böyle rengi straforla beraber çok güzel oldu. Benimki Ben de şimdi turuncu arkadaşlar borakslı su koyacağım. Devam ediyoruz. Tut lütfen. Sıla o straforlu ya. Şimdi katı olur o. Çok fazla katma. Oh be tutuyor. Şükür. Arkadaşlar Bakın. slime'ım Turuncu. tutuyor. Sonunda. Oh. Şimdi ben yanımda tutuyorum. Benimki de tutuyor arkadaşlar. Benimki ne zaman tutmadı ki? Benimki her zaman tutuyor. Ben slime'ın ustasıyım. Ayça'cığım keser döner sap döner. Gün gelir hesap döner. Bu sözümü hiç unutma. Unutacağım. Aklımda bulunsun. Unutayım bir ara. Ben biraz daha borakslı su koyacağım arkadaşlar. Ben şöyle elime almak istiyorum. Şimdi turuncu bir slime. Sana biraz sıvık gibi Ayça. Sıla'cığım dur daha bekle. Sıvık olabilir. Neden? Çünkü Sıla'cığım Hele biraz. suyum var benim. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir bu slime yapacağım izleyicimiz arkadaşlar. için slime'ımı tutturdum. Evet, ben bayağı Gördüğünüz gibi. Çok
güzel Baraksız çıkarttım. straforlu bir slime elde ettim. Herhalde O benim. izleyicimiz. Benim Karıştırdım. arkadaşlar kabı topladı bile. Ayça, Efendim. benim slime'ıma bakar mısın? Evet görüyorum. En azından bir slime olmuş. Ya Ayça gülme. Neden slime olmuş diyorum Allah Allah. Olmasa mıymış? İstemiyor muydun slime? Ay arkadaşlar straforlu slime. Sıla yatağa koyma, Çok annem çok kötü güzel. kızar bu sefer bize. Evet, ben birazcık daha döküyorum. Evet, döktüm. Ve ben artık elime alacağım arkadaşlar. Ben de tabağı topluyorum. Toplayana kadar yapacağım. Yoksa oldu benim slime'ım. Benimki toplandı. Ayça, ay straforlu slime çok güzel. Tabağı yıkamaya gerek yok. Desem yalan olur. Tabii ki de yıkayacağız. Sıla! Düşmüş. Çabuk al onu. Hani? Nerede? Annem çok güzel. Sıla'ya biri bulaşıyor. Ben bu kadar çıkarmışım. Yalnız şimdi benimki bir değişik olacak. Benimki düşecek. Ay, yalnız. Ayça şu tahtayı getirsene. Getiremem. Bir dakika. Ben elime bir alıştırayım bunu. Arkadaşlar benimki sıvık bir şey oldu bu sefer ha. Benimki arkadaşlar güzel oldu. Ya. Döverim Beğendim. olmadı benimki ya. Daha tutmamış benimki. Elime burası su katarsan bence hiçbir şey olmaz. Evet arkadaşlar, slime'ım çok güzel oldu. Şahsen ben beğendim. Ama sen beğenmişsin. Arkadaşlar, evet Ayça halıya damladı. Bir şey olmaz, halıda şey var. Örtü var ya. Ben elimdekileri topluyorum arkadaşlar. Benim Evet, o izleyicimiz bize ismini versin. Onun adına. abone oldu mu acaba izleyicimiz? Evet. Lütfen olur musun? Olmadıysan. Evet arkadaşlar, böyle. Ama bak gebertirim seni. Bu yapışıyor bana. Benimki yapışmıyor. Ama daha devam ediyorum kızım. Yapacağım. Bu arada arkadaşlar sizler için şey alacağız biz. Mona Lisa Slime. PVA şeyi alacağız. Yapıştırıcısını alacağız. Bunlar da güzel olmuyor ya. Ben Hiç beğenmedim. oluyor şimdi. Ne zamandır bunlarla slime yapıyoruz. Yapıyoruz da. Hakkını yememek gerek. Ben yerim vallahi. Yedim bitirdim bile. Evet arkadaşlar benim slime'lıktan çıktı bayağı bir. Benimki arkadaşlar çok güzel bir slime elde ettim sizlere. Sıla öf. Kıskandırıyorsun beni. Kıskan Ayça. Susu. Kıskan da Kapatıldı. patla çatla. Arkadaşlar bu sefer de Ayça'nınkisi tutmuş. Hayır tutacak. Gerçekten Arkadaşlar gülerim. şu an beni görmüyorsunuz ama ben şu an çalışma masamda şunu toplamaya Slime'le çalışıyorum. Sıla bak olacak o slime. Susar mısın? Çok olacak Ayça'cığım. Oldu işte. Ben zaten şey yapışık kuruyor. Akıl, Hayır. yetenek. Aynen öyle bir şey işte. Arkadaşlar şimdi açık konuşmak gerekirse biz daha önceki videolarımızda hiç strafor kullanmadık. Evet. Şimdi siz diyeceksiniz, Balya'dasınız. Strafor nereden buldunuz? Çok doğal bir soru bence. Evet çünkü neredeyse hiçbir yerde satılmıyor. Biz kendimiz ürettik o sırrı. Evet. Arkadaşlar biz giderken geri dönüşüm kutusunda bu köpükler oluyor ya, beyaz beyaz. Onları gördük ve bir parça koparttık. Kullanırız belki dedik. Evet, ondan sonra bunları şöyle çitiliye yapa böyle yaptık. Ondan sonra da slime'ımıza koyduk. Eğer sizin de kanalınız varsa ya da straforlu slime yapmak istiyorsanız bunu Ayça bir gelsene. Şu an gelemem. Elimi Ayça topluyorum. dakika bitiyor. Arkadaşlar Benim slime'ım böyle arkadaşlar. benimki de Ben böyle. buna- Bakın arkadaşlar tuttu. Ben buna ağaç ismini vereceğim. Doğa slime ismini veriyorum. Benimki Ayça. portakal.
Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Evet arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.